Illusaartugummi qatissagaluarpunga. Asu tassa nuannaajummingaarama. Innuttaasut oqiliallassimaarput. Ikummatissanut akitsuutinut aamma neqinut akitsuutinut siunnersuutit akerlerineqarsimaqisut Naalakkersuisunit tunuartinneqarput. Taarsiullugu sipaarniartoqarlunilu allatigut akitsuusersuisoqassaaq. Massakkut tassa naalakkersuisoqarfiit qanoq sunniinnginnerpaamik sipaarniarsinnaanerlutik suliarisussanngussuaat. Akitsuutit tunuartinneqaannartut pillugit aningaasaqarnermut naalakkersuisoq maani pulaartigissavarput. Allanilli aamma nutaarsiassaateqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Kalaalerpassuit oqiliallassinnaanngorput. Naalakkersuisummi akitsuutinut siunnersuutaat 96,5 millionit koruuninik isertitsissutaasussaagaluartut oqallisaasimaqisullu ilaat tunuartiinnarneqarput. Ikummatissanut akitsuutit 60 millionit koruuninik isertitsissutaasussaagaluartoq tunuartiinnarneqarpoq. Aappaallutullu neqinut avataaneersunut marloriaammik akitsuusersuinissaagaluaq aamma tunuartiinnarneqarluni. Taarsiullugu pisortat ingerlatsineranni sipaarniartuartussanngorpoq. Tassa aningaasat atorneqartartut 1 procentii aappaagumiit sipaarniutigineqassammata 2017-imilu 2 procentit sipaarneqassallutik. Nutaatullu ullumi saqqummiunneqarpoq qaleralinnut suliareqqinneqanngitsunut avammut annissorneqartunut akitsuusersuinissaq aningaasanik isertitsissutaasussaasoq. Neqinut ikummatissanullu akitsuutit qaffalinnginnerat pisisartunit nuannaarutigineqarpoq. Taarsiulluguli ilaatigut Namminersorlutik Oqartussani sipaarniartoqartussanngortoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup ullumi saqqummiussinermini oqaatigaa. Puulukitortartut kukkukuarartortartullu akiliinerusalernissaat unitsiinnarneqarpoq. Neqinummi avataaniit tikisinneqartartunut marloriaammik akitsuusiinissamik pilersaarutaagaluit tunuartinneqarput. Innuttaasut tusarniarneqarsimapput ernumassutigisaat. Ikummatissanut akitsuutit Naalakkersuisunit qaffanniarneqaraluarnerat aamma unitsinneqarpoq. Iluarisimaarneqarsimannginnera taanna tusaanngitsuusaarsimanngilaa, tarajutsisinngilarput. Tassa ingammik uuliamut kiisalu aamma neqinut suliassaqarfimmi akitsuutissatut siunnersuutit peersimavagut tamanna tunngavigalugu isumaqatiginninniarnerit kingunerisaannik. Uuliamut akitsuut qaffanneqalinnginnera innuttaasunit nuannaarutigineqarpoq. Nuanneqaaq, tusagaq aamma imaattoq aalisartumik ueqarluni imaattoq qutsateqaakka tamaasa. Illusaartugummi qatissagaluarpunga. Asu tassa nuannaajummingaarama. Qujanaqaaq avannaani 200 liter akisunermik 2000 sinneqarami taamaalluni qujanaqaaq unitsiinnarneqartoq akilliniarnikkumi qujanarnerujunnassagaluarpoq. Akitsuutinut pineqartunut taarsiullugu Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfinni allaffissornikkut ilaatigut sipaarniartoqartussanngorpoq. 2016-imi pisortaqarfinni allaffissornikkut 15,9 million koruunit sipaarutaassapput. Imannak siunertaqanngilagut soraarsitsioraniarluta, oqarusuppunga ingerlatsinermut taavalu aamma tapiissutinut aamma taakku sammissapput sipaarniutit, tassa ingerlatsinermut sipaarniutaapput taakku. 2017-imiit 2019 tungaanut ukiut tamaasa 32 million koruuningajaat pisortaqarfinni allaffissornikkut aamma sipaarneqartarnissaat siunniunneqarpoq. Massakkut tassa naalakkersuisoqarfiit qanoq sunniinnginnerpaamik sipaarniarsinnaanerlutik suliarisussanngussavaat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum. Akitsuusiinissamik siunniussisimagaluarnersi iluatsissimanngila? Isumaqarpunga iluatsinnaqqiuteqalaassuunga, allaffissornermut taamaallaat sipaarniartoqassanngimmat ingerlatsinermut tamaginnut atuutissammat. Isumaqarpunga iluatsilluarsimasoq peqqutigalugu tusarniarsimavagut innuttaasut oqariartuutaat, Inatsisartut oqariartuutaat, nukittoqutigiinnarparput massakkut ataatsimoorussamik isummerlutik siunnerfeqaqatigiinnerput, Ilatsiinnarnerunngila? Taamatut isumaqanngilanga. Demokrati tassa taamaappoq. Siunnersuuteqarpugut, ilalerneqanngilaq, tusarnaarpugut, isumaqatigiinniarpugut, inerneqarpoq kusanartumik. Tassa ilanngutassiami oqaatigaat sipaarniarnermi soraarsitsiortortoqarnissaq siunertarinagu. Tamanna qulakkeersinnaaviuk? Qulakkeersinnaavara oqarlunga siunertaanngitsoq soraarsitsiorarnissaq soorunami. Ingerlatsinermut aningaasarpassuit atorneqartarput, naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni aamma oqariartuutigivarput pisortat annertussusaat anginersuaq taanna annikillisarusullugu. Taava tassa oqarusuppunga annikillisaanermi soraarsitsinermik oqaannarsinnaanngilagut. Soraarsitsinerusariaqanngilaq annikillisaaneq, aningaasarparpassuit ingerlatsinermut atortarpagut, taakku ikilisaraanni aamma initussusaa pisortat millisinneqassaaq. Qulakkeersinnaaviummi? Qulakkeerniarsarissuarput uanga akisussaaffigaara sipaarniutigineqartussat uku naalakkersuisooqatinnut tunniutissallugit. Taakku taava suliassarissuat naalakkersuisoqarfimminni susassaqarfimminni sipaarniassallutik sunniutikinnerpaamik innuttaasunut. Ante, uterfigeqqissavatsigit. Neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarnerup tunuartinneqarnera illuatungiliuttunit Inuit Ataqatigiinnit nuannaarutigineqangaartoq Partii Naleqqamiit allatut isummerfigineqarpoq. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiinnit tusaaneqarsimasutut misigipput. Ja, vi har været med i forhandlingerne indtil i lørdags. Aap, arfininngorneq tikillugu isumaqatiginniaqataasimavugut, akuersaarnartuuvorlu neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarneq tunuartillugu allanik akitsuusiisoqarnialermat. Isumaqarattami neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarneq attanneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumillu allanik akitsuusiinissap killissaa tikillugu sulissutiginiarsimallutigu. Illuatungiliuttunilu partii anginerpaaq ingerlariaqqinnissamut piareersimanerarpoq. Vi er i hvert fald rigtig glade for, at branchen Nuannaarutigisorujussuuarput neqinut ikummatissanullu akitsuusiiniaraluarnerup aningaasanut inatsisissamik peerneqarnera, tamanna alloriarneruvoq annertooq, taamaattumillu isumaqatigiinniaqqinnissamut piareersimavugut. Ikummatissanut neqinillu akitsuusersuinissat tunuartinneqaraluartut mamakujuttunut akitsuusiineq 15 millioner koruuninik isertitsissutaassaaq, qummoortartunut 3 millioner koruunit, sunoorsinut 600.000 koruunit, kiisalu sinerissap qalittuani qalerallit suliaqqaarnagit nunatsinnit annissukkat 20 millioner koruunit ilaatigut isertitsissutigineqarnissaat saqqummiunneqarpoq. Partii Naleqqamiit akitsuusiinissat peerneqarneri oqaaseqarfigineqanngillat, aningaasaqarnermut naalakkersuisup tusagassiortunik katersortitsinera arajutsineqarsimammat. Tassa ilungersunartorujussuugamiuk taamaallaat tusagassiorfitsigut saqqummiussuisaqattaarnera pappiaranngorlugit partiinut aamma aana qarasaasiaq takugaluarpara apuussisoqarsimaneq sumilluunniit ersittoqanngilaq. Sinerissalli qanittuani qalerallit akitsuuserniarneqarneri isumaqatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiit ilaatigut oqariartornikuupput aalisakkanut akitsuut taakku tunuarsimaarfigineqartariaqartut. Kisianni tassa soorunami naapeqatigiissimappata taanna ataqqivarput, kisianni uagut isumaqatiginngilarput. Andreas Uldum, tassa Partii Naleraq oqarpoq aggersarneqarsimanani. Tamanna naatsunnguamik oqaaseqarfigisinnaaviuk? Eqqortut anisissagaanni aggersarneqarnikuupput, takkunnikuunngillat, kingorna tusarfigeqqinnikuunngilagut, taamaammat imminnut mattunnertik uatsinnut allarterutiginiarsarinerat tamaanga killeqartariaqarpoq, quianarsiinnarpoq taannartaa. Aappi. Taava uunga akitsuusersuinissamut periarutta, sooruna qalerallit suliareqqinneqarsimanngitsut akitsuusersorniarisi? Tassa pingaaruteqarsimavoq nunatta pisuussutai akitsuusersorlugit akitsuusersornissaat, tassami inuiaqatigiit pigisarigamikkit, taamaammat suliareqqaarnagit avammut annissorneqartarneri taakku akitsuusersorpagut, akitsuusersorneqassasoq massakkut isumaqatigiissutigaarput. Inuit Ataqatigiinniit aamma ullumi nalunaarutigineqarpoq aamma qaleralinnut tunngasut ilaaffiginiarnagit. Naalakkersuisut isumaat sangujoraarneqarpaat aammalu akunnerminni isumaqatigiissimanngitsusi oqaasigalugu. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tupiginngilara taamatut oqariartuuteqartut, ajornartorsiutigigamikku Inuit Ataqatigiikkut suna tamarmi qulakkeeqqissaarlugu paaserusuttaramikku kisianni ajoraluartumik ukiumi tullermi aningaasanut inatsisissaq suliarigaangatsigu missingersuilluta suliaqartarpugut taamaammat qulakkeerinnittaqattaarneq taanna anguneqarsinnaanngikkaangat tunuartertarpoq ingerlaannaq, taanna ajuusaarnarpoq. Tassami sapinngisaq tamaat qulakkeeriniarsarisarpugut soorunami aappaagussamut aningaasanut isertitsissutaasinnaasunik missigiussiniarsaraluta sulisugut pikkorissorsuit atorniarsaralugu kisianni qulakkeerinnittoqarsinnaanngivippoq tamakkununnga. Taava massakkut tassa siullermik ikummatissanut neqinullu akitsuutissat isornartorsiorneqarmata peerpasit allanillu taarserlugit. Massakkut qulakkeerneqarsinnaava tassa inatsisissap inernerissavaa una pineqartoq? Tassa taanna isumaqatigiissutigineqarpoq partiini pingasuni Siumut, Demokraatit Atassutiniillu taamaammat qularutiginngilara aamma nersualaagassaappoq akisussaaffimmik taamatut tigusimmata. Qujanaq, aggersinnaagavit. SAS-ip timmisartorsua Stockholmimiit Chicagomut ingerlaartilluni ippassaq unnukkut arfininngulersoq Kangerlussuup mittarfianut isumannaallisaanermut atatillugu mittariaqarsimavoq. Ingerlaarnermi timmisartup iluani silaannaq pujulersimavoq. Taamaammallu Kangerlussuarmut mittariaqarneq timmisartup naalagaata aalajangersimallugu. Kingorna paasineqarpoq pujoq kaffiliorfiup ikkuffianinngaanneersuusoq. Ilaasut 159-iusut aamma timmisartumi inuttat quliusut Kangerlussuarmi akunnittarfimmi unnuitinneqarallarput. Ullumilu Kangerlussuarmiit ualilluinnartoq aallarluni. Imminut toquttarnerup pinaveersaartinneqarnissaanut Nuummi ulluni makkunani pikkorissartitsisoqarpoq. Sumiiffinnit assigiinngitsunit pikkorissartinneqartut ileqquusumit allaanerusumik pikkorissartinneqarput. Tassa tuluttut pikkorissartitsisoqarmat. Taamatullu pikkorissaariaaseq allaanerusoq ASIST. Tassa Applied Suicide Intervention Skills Training misiliutigalugu pikkorissassutigineqarmat. ASIST tassaavoq imminut toquttarnermik pinaveersaartitsinerup iluani nunarsuarmi ilinniakkat siuarsimanerpaat ilaattut naatsorsuutigineqartoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Naalakkersuisoqarfiup ilanngullugu nalunaarutigaa pikkorissariaaseq kalaallisuunngortinneqarumaartoq nunatsinnilu siaruarneqarumaarluni. Qeqertarsuatsiaap kujataatungaani Aappaluttumi rubinisiorfissaq sanaartorlugu naammassineqangajalerpoq. Aappaluttumiillu pinnersaasiassaq rubini siulleq ukioq manna naatinnagu tunineqarnissaa naatsorsuutigineqalereerpoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen Aappaluttumit takornariarpoq. Tusagassiuutilerisut, politikerit, rubinisiorfimmillu piginnittut ataatsimoorluta Nuummiit aallaannaqaagut. Nuummiit. Aappaluttup tungaanut 4,5 time ingerlassuugut. 220 kilometer missaa. Akunnernik sisamanik sivisunerusumik ingerlareerluta qaqqaq rubineqarfiusoq nuinnakaseqaarput. Talittarfimmiit campimut, tassa rubinisiorfissap nunaqarfittaanut. Det, der sker nu, det er, at vi kører ind til campen. Det er en tur på en små 4 kilometer. Aqqusinerlu una ingerlaarfigisarput ukioq kingulleq oktobarimi suliarineqalerpoq. Ukiup ataatsip ingerlanerani 8 kilometeri aqqusiniarineqarluni. Vi ved, at korund. Politikerit takornariartinneqartut takusassaaleqinngillat. Politikeriniit pinngortitamut periarta. Una taseq isigisinnaasarput meterinik qulinik ikkannerulersinneqarsimavoq. Tassa maani sulisut suliassaaleqinngillat. Politikerillu takusaminnik isumalluaqaat. Aningaasat. Suliffissat. Suliffissat. Aningaasaqarneq. Aap, Politikkerinit takorloorneqartut assigeeqqaat. Piginnittulli aamma tanngassimaarutissaqarput. Vi regner med, at vi Sapaatit akunneri arlalialunnguit qaangiuppata misiliilluta suliaqalernissarput naatsorsuutigaarput. True North Gems oqartussallu ukioq kingulleq juunimi Aappaluttumi sulisussat pillugit atsioqatigiipput. Maannalu maani sulisut 50-it missaanniipput. Tamarmik nunatsinneersuullutik. Naatsorsuutigineqarporlu rubinisiorneq aallartinneqavippat inuit 60-it sulinissaat. Politikkikkullu. Aatsitassarsiorfiit maani nunatsinni ullumikkut tassa ingerlanneqarsinnaasut, aamma illersorneqarsinnaammik ingerlanneqarsinnaammik illersugassaapput. Aamma nunatta tamanna pisariaqartippaa. Tassa suliffissatigut aningaasarsiornikkullu tamakkua siunissami nunatta pinngitsoorsinnaanngilai. Tassa siullermik misissuinerit ingerlasut piviusunngortariaqarput aallartinnissaat nunatta pisariaqartitsiffiata nalaaniinnitsinni amerlanerit tamaasa ammaffigisariaqarpugut aallartinnissaat. True North Gemsillu pisortaata nunatsinni aatsitassarsiorsinnaanerup piviusunngorsinnaanera timitalerlugu takutippaa. Hvornår kan jeg købe mit Qaqugumita rubinitalimmik iverutisisinnaasaanga? Som sagt, så starter vi Oqaatigereerikkatsitut ukioq manna aallarniutaasumik tunisassiorneq aallartissavarput. Ujaqqallu taakku aatsaat ukiortaap kingorna nioqqutigisinnaallutigit. Kisianni misissuinitsinnut atatillugu ujaraateqareerpugut. Isumaqarpungalu ukiortaartinnagu tunisaqarsinnaassalluta. Tamanna neriunarpoq. True North Gems Aappaluttumi rubinisiornissamik ukiuni qulingiluani isumaqatigiissuteqarpoq. Timmisartoq MH17 298-inik ippimasoqarluni siorna juulip 17-ianni Amsterdamimiit Kuala Lumpurimukartoq Ukrainep silaannartaata kangiatigoorluni russit missiiliannik eqqorneqarluni nakkarsimasoq maanna naqissuserneqarpoq. Малайзия. Hollandimiut ajutoortoqarsimatillugu misissueqqissaartartui taama inaarutaasumik nalunaarusiaminni naliipput. Timmisartup aquttarfiata saamiata tungaa qaartartumiit missiilimit eqqorneqarsimavoq. Ajortuliortut MH17-ip nakkartinnerani inuppalaanngitsumik, perorsarsimanngitsumik, peqqarniitsumik akisussaassuseqanngitsumillu inunnut ataqqisatsinnut iliuuseqarsimasut assuaraagut. Qimaasut EU-mukartut ukioq kingulleq tamaat sanilliutissagaanni maannakkumuinnaq millioni affaanik amerlanerusut qimarngoreersimapput. EU-mi killeqarfinnik nakkutilliisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Qimaasut siorna ukioq tamakkerlugu 282.000-iusimapput. Ukiorli manna septemberiinnarmi 170.000-it EU-mut qimaasimapput. Sorsunnersuup aappaaniilli Europamut qimarruttoqarmalli qimaasut aatsaat taama amerlatigeqqipput. Qimaasorpassuarni amerlanerpaartaat Syriameersuullutik. Maannamut qimaasuni 710.000-iusuni 350.000-it Grækenlandikkoorsimapput. Amerlanerpaartaallu avannamut Tysklandimut allanullu ingerlaqqittarlutik. Qullartaasiarpassuit qalipaatigeqisut New Mexicomi sapaatip akunnerata naanerani qullartinneqarput. Albuquerque International Balloon Fiesta, tassa qullartaasiat pillugit pikialaartitsinerit 44-ssaat aaqqissuunneqarpoq. Ullunilu qulingiluani pikialaartitsisimaneq naggaserlugu qullartaasiarpassuit qullartinneqarput. Pikialaartitsisarneq 1972-imi aallartinneqarpoq. Taamani qullartaasiat 13-iinnaat qullartinneqarlutik. Maanna aaqqissuussineq ima anginerulersimatigaaq qullartaasiartartut nunanit assigiinngitsunit 22-neersut peqataasarlutik. Inuillu 100.000-init ikinnerunngitsut ukiut tamaasa takusaasarput. Issittormiut timersuutinik unammiuaarnissaat ukiup tulliani Nuummi ingerlanneqartussaq Arctic Winter Games qanillilluinnarpoq. Taamaammat nunatsinni inuit pinnguaataannik timersuummik ingerlatsisunut nuna tamakkerlugu sungiusaasoq piareersarluni aallarteruttorpoq. Piukkunnaatilinnik ujartuisoqarpoq. Tamatumalu saniatigut meeqqat inuusuttuaqqallu soqutiginnittut Narsami Qaqortumilu ulluni makkunani sungiusarneqarlutik. Taanna angalanut peqqutaavoq ukua peqatigiiffiit siuarsaqqinnissaat anguniarlugu taavalu Arctic Winter Gamesimi piukkunnarsinnaasut naammattuisagaluarmat kaammattorlugu aamma aallartissinnaaniassaaq piffissaalluarnerani. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.